Ремзи Канукади приехал вместе с семьей. Во время встречи президент поблагодарил его за плодотворную работу, которая направлена на развитие и сохранение осетинского языка и культуры среди осетин, проживающих в Турции, и добавил, что здесь всегда рады их приезду. Мӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дын дӕ хисӕрмагонд хъуыддӕгтӕй, бинонты хъуыддӕгтӕй хорздзинӕдтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ Хуыцау лӕвар кӕны ӕмӕ сӕ куыст кӕныс, куыд Хуссар Ирыстоны минӕвар Турчы, ӕм та хӕвсахосмӕ, хӕвсы куыст суомӕнӕ хуыздӕрмӕ фылдӕр сызоной. Хӕвсы хорзӕх нал кӕйдӕр уӕд, мӕ дӕн таусы хъуыддаг стыр ӕнтыстытӕ уӕд. Ирыстоны адӕмы номӕй ӕмӕ мӕхи номӕй сӕрмагондӕй стыр бузныг зӕгъ, чидӕриддӕр ирӕттӕ сӕры Турчы, кӕд фӕнды ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕмӕ нӕм цӕуой, цӕмӕй фылдӕр сӕ бӕстӕйы зоной ӕмӕ фылдӕр журой нӕ Ирыстоны тыххӕй. Стыр бузныг. В свою очередь Ремзи Канукади выразил слова благодарности президенту за теплый прием и добавил, что всегда с большим удовольствием приезжает на историческую родину. Он вспомнил события 2008 года и подчеркнул, что тогда все осетины в Турции старались оказать помощь своим югоосетинским братьям. Ӕмӕ диссаг уый уыд, уайтагъд махӕн нӕ уӕд ӕхсӕнады сӕргълӕууӕг. Как только мы узнали о войне, которая началась в Южной Осетии, турецкие осетины собрались вместе. У нас был комитет, куда мы пришли. Говорили только о ситуации в Южной Осетии, искали пути, как вам помочь. Мы всегда рады помогать нашим югоосетинским братьям. Относимся к вам с огромным уважением. Особо радует то, что Южная Осетия наращивает дружественные отношения с другими странами. И об этом, по словам Ремзи Канукади, свидетельствуют частые деловые визиты президента. Анжела Кокоева, Арсен Гасев, Тамерлан Кусраев. Информационный выпуск сегодня.